lei, na kane anui gu program chu le he. Ena anui gu mai de keu ra de ka gu ka sei ne i program ge keu rai lei, slight changes ka sa bam de le he. Long is to weather sia be zi gene, na ka ge anui ai program wai ne gu ke anui kang gene tha, tha gu lei, tini pa gene, le me pa dai hangge. Heki ai ze lam lei, namai anui gu opening ceremony ze time ne 9. Nui mik mui kam lagi, eh? Aru tera. Ra ti de peu. Hename du kehungbe rapeu Tingwang. Hename du pei ze alam gu lau. Aigum mename ne tingkim hekung ra pa peli du daseu, daseu lei. Namai hename gu ringting kateleu gu ministry aize, suna ria sang ka anui takeu lam lei. Naikum sangna ze ngkai mie kum hangge, herui ge runne mak ka mei kum ga pei ze ta kedeu ze, penui gu ringting ze teleu ra hang ze leu ze, department ne sport meet leu ze bambe program, suna opening ceremony ne ta program ze pei su lei. He, Tingwang gu herui ka'nsi ze bam keu ze anui gu kangzang ze, ngau kangzang ze, ngau kepei ze, ngau pau gai lau. Program kai de bambe program schedule, alame ki. Gai lau, ya, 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 la, anui zi gu mi ne su ze namai samai ne mo la de, namai, mi lu wang mi lu la bi le he. Ne tu hera ne i de bam me, bam me lu da, te i na mi ba, ba le na sui, sui tha za, ta ra ku la. Le lu i de ra bam me lu da, ai na mi te de lu yam ye ka de no. Sei ne ra chi ra, ai ya ne indoor game, so kang an da, da lu ze. Nang ne tiffin dung wai he. Tiffin dung ramme, 12:30, 12 keu zai ne, te lu suai, lu ze. William ne, 1 keu ga zai ne, sila pasang ra sila na ne, gap za da le no. Ai ze ne si ra. Ra lam ke ni ra be tung za do ra, ze ne pa na be ge, ya gu, pastor, ze ne zi do na. Ani sport bam lei, ze bi ze ne da wai ze. Namai pi hi pi ba kai, mak zai ne budget de wai, ze ne to de lei, be ramai da, zai ne ya ne gu children gu board member, chairperson da ne ya ne gu board member, zibu ze i gu rai, pa ne namai, nai kum gu tew ze, Sunday school gu sport le ka zun, na, pa ne du bi ze tu de lei, be ramai de lei. Zai ne anui sport bam lei bei du, anui ne wang mak kena bam mak kau gua de lei. Bam lu ze ai na yo, ntha yo, ai ntha ramme ze. Lu kat enjoyment gu mak lei, chi hangge he. Ntha si bau ramme, penui ringting hangge, penui a professional. Ntha ziene tew, tew lu ze, penui gu ringting ya gu me lei si ne du mak pe ntha gene, penui ringting tew tew nia. Anui hangge, anui newspaper pa ne ngau, zai ne zena ringting pa tau ngau lei. Ntha si bau ramme ka example kena ge anui da bamme, ui, Mary Kom ne si lei. Ba pringting kau mak pe nda pa ne ti gu he. Hena dei ba, a gu me ntha gu nia, ba rahang da ne pe kang de ntha si mak lei. Pepui ne ning ai ge, as, ketei ne rahang da pe kang de ntha si ze. Heleu ne pa ntha mak lei gu ne. Pepui a, hena ma kena te la gu dei, ning ai ge. Kedei pere gu World Championship five times pa lu ni gu. Heu, chipau sang ne Olympic du lu dai lei. A gu mak kan tha gene, ma enjoyment gu mak pe he. Ai si du dau gene, heu dau lei, si du ze mi ringting ka. Haimena lei si ketei kam lei, du mi ringting teleu dau bang ge teleu dau kam lei, si be na gu lei. Pa football dun bau ta si ka. Sipai de lu pa gimi pu lu, pa sentry gu dam mak lei. Sipai de lu du ntha ra hangge pa, ntha lei zene sipai me lam ta tat, volleyball ta tat, football ta tat ze gu ne. As, ntha si lei i lei he, lungsi lu to lei. Mai ntha ze, lu kai lu zone tu le sa ntha le sa, mai di ze lu mak pe he. I ne ai sa ai lung ge ta be, nung e ning ai lu ze, leisi ketei hang zai ne, 11, 12 hang zai ne, mi gu career ze teleu dau lei, ze ra ngai ku lei. Zene kane, anui mâ ta leine ge, school ta nang ta tew se, gu discipline i ra da he, sport ta nang ta tew se, discipline nang lei he, Bible ge lei rua la lei. Nangnui ta zene si a, Second Timothy gu kena mengeu ge he, Second Timothy chapter 2 verse 5 ge rua lei. An athlete who run in a race cannot win the prize unless he obeys the rule. Kangta kau. Athletes, nthabe pau ge mi si mak ge ntha leine ge pa ne rule lu ze ntha mak ti na, bam ngam mak lei, su lei. Ntha leine ge pe gu rule bam kam lei si ze. Hepube mak ti na rule mak ti na mâ du wang sang lak lei. Suppose zene mai mi sport bam ze. Mâ ta leine de lei mi gu character, mi gu discipline, perseverance, mi ne tew persistent, mi ne tew ning ebe. Anui hang dai bam ge, ning ze ka mi gu ring te lei de lei ga, se ne rang chi da. Zane namai tingruibe ge, ’mpui'mpeu ramme, ka wang wang lei, wang leu lei, ’mpui'mpeu wang wang zane milung in, milung in tew de lei. Leu du hangna ramme la ma lei tu de da. Ai suna ki lu da, ti lu na. Na ne le ki ki be le du ai. Zane keu ne mai, ai ya lu se ge, pa ne lam ta kai rang a. Mai kum gu Sunday school sport lam ta kai rang du ai ze. Tu gu de lei, policy rang ge, policy mi si ma. Anui gu children ministry gu board member no ai. Isuibe, pe zi ne Ibo Raipang ne, lu ge, ai ya wang sa bai lo ne. Ai ya, ai ya, wang sa bai le. Policy a lo. Ani pastor na, ni si ma. Ani pastor na, ni si, ni kya pastor na, o, sa ma ni lo na. Pastor na, ni sa ma ni lo. Thank you, Sir Indim. Arai tube ge hera su di ze tuâ de lei zai, pakenabe ge aia leaders committee me su le di ze tuâ de lei. Rangai be luigum ze, i lei ze sui i ze tewpuibe tew ze tew gai ra de lei. Neka ge ne tew gai ra de lei zene, mi haimena ne si ze bam de lei. Thank you, Lord, for blessing on me. While the world looks upon me as I struggle along, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing. How Lui sie si de wa heu. Ze, si de lei. Railangbe ge ni du dambe Tingwang du tuâ da. Pakenabe ge Children Ministry, zai board member, pastor, aige wai bam ne, haimena, kasingname du tuâ de lei, ze, misuibe, Khrista ziegene salam dei gai de lei. Heu de namai, anui gu Sunday School Annual Sport Meet 2025 gu 13 September ge, nang i a gu ringting, wibamme 2025 gu namai pei wang sang aibe ze, sau de lau, Tingwang ne lei. Misui misia. Misui lei, chigum ze namai, ne ta ge du anui, taikeu rabe suage i ne, seida gu speech pei gu, anui sport kacheube ze, game sport kangkabe zene, anui hangge benefit bamme kau lau na, anui gu ringting. Tew'nsi gai ra, mi ringting ge mak ki ge pela lam lei, sebe anui mai ma ra. Pakenabe ge, kangkabe gene, biransi mi gu strength. Pela ne knowledge i pei wang lei, sebe anui mai ma ra. Pakechumbe gene, anui gu character, anui gu discipline, anui gu manner, kagua ze tewbe ze, nang kangkabe gene, nang dage guide tew gai lei, sebe mai ma ra. Pamengeibe gene, anui dage leina kesiabe, disease, lezeu wang rabe, nang dage tewsua rabe leine ze, nang i kangkabe gene, mipum mizai ge tewkamibe gene, anui guang lei, ze, anui gu sport gu, kangkabe gu benefit zai ze, haimena ngai slau, namai gene mipui ge seu rang gai de lei. Chigum ze anui kangkabe ze, discipline ni ra, pop tew ra, nang dage, milungsiabe leine, mâ leine ngai lu anui kangkabe gene, misui ra nga ra, fresh tew ra, mind fresh tew ra. Aize anui kangkabe gu important lei, ze. Haimena Sunday school ge namai sport meet gene anui haimena aize, ning tau ra, ngai ma ra, anui gu oza ne rang aibe, board member ne organize tewbe, leine ge anui sport kangkabe ze, discipline bam lu ze, nang gu ringting ge success tewbe tew ra. Nka nang gu physical fit tewbe gene, officer ki ne pa ra, nang ta gene sport ministry gene, nang officer ki ne tew ra, zebe, haimena, mi lungsui ning hai lei, zebe ze, a gu, a gu ilang na masam kie ze, penam ramme Sunday school, ai nam ramme ne dage i mai rang tau de lei, kuligum ze anui, misui ze, nka ra lei, kangkabe ge game spirit bam ra, ni kang du tewsia ma ra, ni kang du gu ibe zai lu ra. Zai nang kangkabe gene, mi zai ibe gene, mi ni lung ibe ne, nka ka ra. Anui ka, pem ramme anui pastor, board member leine, teachers leine, anui kangkabe, mi lung i lu misui ibe, to hingnam lu lei, ze, nam ram dage. Nam ram leine dage, aize gu, gu ba sam kie ke ze, lu advice tew da. Chigum ze Bible ge rang ai nui. Ngai ma ra. First Corinthians gu, 10 gu 31 ge. Do everything for the glory of God. First Corinthians 10:31 ge rang ai lei. Nangnui tewbe leine, mâ ketewbe leine, Hera ne tew di ra lei. Hera ne tew di ra hangge nang ning ra lei. Zebe, anui aize ngai mak ra, aize nang tew lei na, nang ringting ge success tew de lei. Zebe, hai, na dage rang tau de lei. Aize, mai sport gene, aize tingkum mibe, tingkum mibe next 2026 ge, gu mei di ze, pei i ze tau dai ra. Haimena peireige, mi wang, mi rapeu ne pei, hingnam gai tew lau. Hera i lei! I sam le! Okay da, acheu ze. I declaration tew mak suage, Reverend Stu, Children Ministry Chairman, lam lei, luai lau. Luma mi. Anui ta su ra hangge, acheu ze i namai, chief guest webri gum ze declaration pei ra da. Sunday School Annual Sport Meet, Zeme Naga Baptist Church, 13 September 2025. I Mister Igorai Pame, Children Ministry Board Member ne, Peu Tingwang, pe na Jisu Khrista, zai herikansibe ziegene, dan de kai de lei. Thank you so much. Tokyo sang lei sir du gum ze, nang gu speech pe mi hung ne mi hang sa zun sai lei mak zai, mi hang ge kelak di pungwang ai ze bam hang zi ne tuat lei ze ta ra. Kotim mela lei lei. Nangnui de pe nangnui pi suiabe, nangnui pei ketau rabe, nangnui mik se ketau mau rabe, ala lei, ngai su nai. Ye sak ramme gu zena kan thabe ge, ai ani gu chief guest ne rang gu gum ze discipline ze be da. Meram du ketau ku, tu kang sui ku le discipline ga zi de lei. Na ma na ketau du, ke ka du sui, dan tha ne ke ka du sui dan tha ma ra ke ka ba zu lu, se da, ale lio, le za a se ma ra hangge rang lei. I ra ku ne lei, i ra ku ne ngia lei. Senior Brahma Wang, I arrange the way. Ai na group photo lu lei, na pa kai slow. Group photo lu lei ne kang ma hai na ki lu. Thau de lei, shi. Anui ai luai ga.